jangan lo kasih itu. Takutnya dia malah matiin bakteri lu loh, bahaya loh. Iya, tapi ya Nanti pH lo jadi nggak balance. Gitu. Jadi pH yang balance tuh gue lupa deh. Pokoknya paling tinggi tuh, paling normal batas tertinggi tuh ada 4,5 pH balance si vagina. Selamat malam. malam Seth. Hey, selamat malam Gimana kabar lo? Baik, aku sehat. Okay, so thank you guys buat kalian yang udah setia untuk mendengarkan kita dari episode pertama pilot kita Fuckboy Softboy. And then I'm so sorry to say this because this is our Ini episode terakhir season Episode 1 ya, Teh. Ya, jadi kalau misalnya kalian punya ide-ide nih season 2 kira-kira pengennya kita bahas apa, langsung aja komen di bawah. Sebenarnya gue banyak tahu yang request tapi iya, ya harus gue pilah-pilah dulu. Iya. So, thank you banget buat kalian yang udah support kita di season 1 ini ya. Dan kita juga udah punya 131 subscriber. And please help us to grow our channel, right? Okay, so nggak perlu berlama-lama ya guys. Pada malam hari ini kita akan membahas mengenai Commitment issues. Karena ini salah satu, pertama ini banyak banget I know, right? yang nanyain gitu kan, I know. bahas ini dong, bahas ini gitu. I know. Di sini juga kita bakal sharing juga tentang apa Pengalaman ya. pengalaman kita tentang commitment issues gitu. Dan gue mendedikasikan channel ini sebenarnya buat Ibu Stefani. Oh. Thank you so much. I don't know how do I supposed to say in a word. Karena emang kayak I've been in this relationship. I know. I've been experienced this recently. Iya, experience itu oke. Jadi ya udah nggak perlu berlama-lama lagi. Ya, udah mungkin udah pada penasaran ya kan. Oke, so now let's move on to the video berikutnya. Iya. Jadi pokoknya nggak perlu berlama-lama ya. Iya, langsung gue aja. udah nggak sabar gitu. Ini sih Wah sebenarnya kalau gue boleh cerita sedikit gitu ya. Iya. Ini minum apa nih kamu? Aku minum air putih sayang sama Sprite. Tuh tau kan air putih gue. Alright. Nah jadi gini loh, alasan kenapa orang tuh banyak yang bilang gue nggak ready nih sama untuk komit gitu. Ini nggak cuman terjadi sama cowok aja ya, tapi kebanyakan emang cowok sih gitu. Berhubung kita cewek yang pernah digituin sama cowok, jadi di sini kita bahasnya cowok aja. Tolong buat listener kita yang laki-laki jangan tersinggung, ya. Jangan tersungging karena yang kami bicarakan di sini bukan kalian gitu ya, tapi we talk in majority. Sorry. Pokoknya, tapi cewek juga ada sih yang kayak gini sih. Dan ini maksudnya kejadian yang menurut gue umum. Nah, when he said he's not ready, it can mean one of two things biasanya gitu. Ini ada beberapa sih yang udah gue catat gitu ya. Misalnya menurut pengalaman gue gitu. Nah, yang pertama tuh biasanya mungkin dia lagi fokus sama karirnya gitu, sama kerjaannya. Jadi kerjaan dia itu menuntut supaya dia itu Can you see my face right now? Iya, I know. Sorry. Kalau kalian nonton YouTube gue pasti kayak Oke, go on girl. Ada beberapa pekerjaan yang bikin kita tuh susah gitu untuk invest ke relationship gitu. Kayak misalnya dulu nih sebelum gue mulai podcast kan gue kerja di retail. Nah, itu kan lu tahu sendiri jam kerjanya retail itu kan tight banget kan. Lu juga di F&B kan, Wak. Gue bukan F&B sih, cuman seenggaknya scope pekerjaan kita tuh sama lah gitu. Mostly relatable. Jadi job desk kita tuh kurang lebih sama dan jadwalnya tuh bener-bener sepadat itu gitu. Jadi gue pun pada saat itu ya jujur gue nggak siap kalau untuk disuruh komit karena gue belum mau gitu untuk invest ke relationship karena pekerjaan gue yang menuntut gue waktunya itu punya waktu banyak di kerjaan gitu. Dan mungkin juga itu salah satu kenapa dia itu tidak mau pacaran dulu sama lu gitu. Mungkin itu karena karir yang pertama. Nah yang kedua bisa jadi nih ini biasanya yang gue temuin ya, orang-orang yang bilang, cowok-cowok yang bilang ke gue kalau gue nggak siap komit, itu biasanya dia abis keluar dari hubungan yang serius, misalnya mungkin dia baru putus sama mantannya gitu, atau misalkan dia baru divorce atau gimana gitu, some kind of common reason. Nah which is I hate the most. Nah yang ketiga nih gue udah gak sabar gitu. Oke, terus ini pahit sih, Wak gitu ya. Oke, apa? Mungkin dia nggak tertarik sama oke.
karena agak hurting sih. ya karena gini, kalau misalnya kita ketemu sama cowok terus cowok itu nggak tertarik sama kita, nggak mungkin dong dia bilang gue nggak tertarik sama lo karena lo bukan tipe gue. I know. Nggak mungkin dong dia Because ngomong they kayak gitu. need. Kita belum ngomongin apa sih. Okay. Nanti Alright. ada lagi. Sorry. Ada lagi Sorry nih, if I'm ya. too far. Okay. Ya ada lagi Okay. nih ya. Saya tahu Anda sudah tidak Go sabar, on. Wak. Go on. Anda udah agak-agak tengkleng ya, Wak. Jangan. Jadi gue Jangan disebut Nah, saya. terus ini, jadi mungkin dia tuh nggak tertarik sama lo atau tidak merasakan hal yang sama dengan apa yang kalian rasakan gitu loh. Kalau menurut pengalaman gue gitu sih, emang ya realistis aja lah. Maksud gue nggak mungkin dong ada orang yang misalkan lu bukan tipe dia, terus dia bilang oh gue nggak mau pacaran sama lo karena ya lu tuh bukan tipe gue. Kan itu kan maksud gue rude gitu, nggak mungkin dong. Dan karena gini, kalau misalnya gue nggak suka sama cowok gitu ya, dan dia ngajak gue pacaran gitu, gue selalu bilang kayak gitu, oh I'm not ready for a relationship. I mean it's not that I'm not ready for a relationship, it's just I'm not ready for a relationship with you because you're not my type. Okay. Astagfirullah, maaf. Nggak, maksud gue nggak mungkin gitu Don't ngomong. say sorry, girl. Don't you dare to say sorry because sometimes boy deserve for it. I'm sorry if I'm too rough, but oh god, oh god. Sentimen pribadi ya. Yeah, because tapi kali ini tuh bener-bener kayak it happens to me recently. Yeah. Oh god. Nanti kita bakal cerita ya. Nah, yang terakhir adalah kalau misalkan if he still keeps you on the hook, acting like he cares, tapi dia tuh tetap nggak mau macarin lo, girl, mungkin dia itu memang seperti babi. Oh babi ya? Jauhkan Bentar. Babi kayaknya terlalu cantik. Babi terlalu cantik, dia seperti jerk. Ya, babi. Oh keparat. Anda Dia keparat ya. Oke. Anda seperti aktor-aktor di film 70. Keparat kau, bangsat. Keparat kau anjing. I think you're a really high quality man. Dan gue menghormati pilihan lo untuk tidak Having a committed relationship. having a committed relationship with me. Dan ternyata setelah gue trace back gitu ya, dia tuh baru putus sama mantannya gitu. Dan dia kan bilang katanya gue gak akan selamanya di sini. Dia bilang gitu. Oh iya sih, make sense. Dan it's okay gitu. Tapi at least lo jujur sama gue gitu. Hopefully it's not a drama, guy. I mean he's not that type of guy. Ya itu sih sebenarnya yang maksudnya yang lo alami gue ya. Nah sekarang adalah giliran lo, cepet marah-marah. Ayo. Okay, so probably mungkin Morena udah tahu ya cerita soal ini gitu ya, karena Kenyang gue. I've been in this situation recently, exactly. Dan pardon me ya buat teman-teman yang lagi dengerin kita kalau hari ini I'm too a little bit emotional because I hate this guy now because of this woman, you know, karena Morena tuh salah satu, gue nggak tahu ya, karena awalnya gue tuh sama Morena tuh ketemu, kita udah pernah cerita belum sih ke pendengar kapan kita ketemu? Iya, episode 1 deh. Aduh lupa gue. Oke. Let me repeat the story. So gue ketemu Morena itu 2 tahun yang lalu. It's 2020, right? 2018. Ya 2018. Jadi gue ketemu sama Morena itu di klub. Memang it sounds silly, I know, right? I mean, gue ketemu sama dia karena dia itu kenal sama salah satu teman gue. Dan gue sama sekali since that time kita not really close, right? Yeah. Not literally close. Gue deket sama Morena itu baru-baru ini. Kalau misalnya kalian lihat video kita yang di YouTube, yang pertama itu kita pertama kali kolaborasi itu adalah cover ya, Ben? cover lagu Price Tag. Nah kalau kalian penasaran pengen denger suara kita, cus tonton. Oke. Sorry gue sponsor. Oke. Nah jadi waktu itu disitulah gue mulai build my emotional bonding, dan Morena ngajak lah memulai podcast ini gitu. Dan since that time we've been so close, literally close though, right? Yeah, I mean we sleep in the same bed. Iya. Ya jadi apapun yang gue rasakan, apapun yang gue jalanin itu gue selalu share ke Morena. I don't know, because I trust my intuitions that she is a good people. I mean, not even good, but more than good. How do I supposed to say? Jangan nangis lah. No, I'm not crying anymore. I've been crying for 2 weeks. Oh. And then Morena, okay, so singkat cerita, Morena ini selalu membangun jati diri gue, siapa gue sebenarnya, dan dia benar-benar menyadarkan gue tuh harus bisa, jangan nangis dong, Mor. Gue pikir lo nangis anjing. Terharu gue. Nah, jadi dia tuh benar-benar menyadarkan bahwa girl, you are
good enough. Dan gue nggak tahu kenapa pada saat bikin podcast ini tuh kayak apapun yang kita bicarakan di podcast ini tuh terjadi gitu loh. I mean that was so fun, which is I don't regret on it, you know, but this is such a part of the journey. I believe it. Dan dia tuh kayak menyadarkan gue bahwa kehidupan itu emang berat dan kayak apa yang lo jalanin sekarang itu I've been there stuff. Dan ya udah, jadi kayak gue sadar at some point gue tuh kayak sadar, okay, she has been through that feeling, so gue yakin gue pasti bisa lebih dari dia gitu loh. Kayak at some point gue tuh dapat power kembali tuh dari Morena gitu. Senang sekali bisa membantu Anda. Sama-sama. Okay, so kenapa kita mau ngomongin soal committed relationship? Karena I have been experiencing this recently though. Honestly. Iya, jadi gue mendedikasikan satu episode buat Stephanie malam-malam. Thank you so much, lovely. Alright, let me get my drink first. Okay. Ayo cepetan dong, gue pengen liat marah-marah anjir. Okay. Parah banget ya gue. So, first time. Okay, so teman-teman maafin kalau gue ngomong ini dalam bahasa Inggris karena I wish that guy is going to listen to me right now. Dan mohon maaf dia nggak bisa bahasa Indonesia, so I have to say in English. So, okay, I met him through one of my closest friend. You know my closest friend, right? She is actually she was from England. It's okay, right? Because he's my friend, right? And then he basically very warm and kind-hearted as a person, but I was wrong. Let me repeat. I was wrong, Maureen. I was wrong. Okay. Alright. Well, it started when we've been close enough during this quarantine life. I mean, since the corona comes happen to all over the world. And then I was telling to him that what did happen between us on those nights just a mistake. Since I'm What did happen that night? Oh God. Should I tell that? Nah, it's okay if you don't want to. Okay. Lanjut. Alright, it's fine. Okay. So I was celebrating of one of his friends' birthday party, and then we went to some kind of like a pub, and then I was got drunk, literally drunk those night. BTW kita kalau cerita kayak gini, ntar disu nggak sama dia? I don't care anymore. Well, I care. Podcast kita Enggak, it's okay. Alright. Jadi gue datang, ini in bahasa aja ya. Alright. Jadi waktu itu malam itu gue datang ke pesta salah satu temannya yang lagi ulang tahun, ya. And then dia tuh ngasih gue slot Jack D, say. Gue tuh paling lemah sama whiskey karena gue anak gin kan. Gue anak gin dan gue anaknya tequila gitu. Nah, and then gue dikasih lah Jack D cong, shot. Bahkan dari botolnya cur kan tuh jadinya cong. Itu 5 slot kalau nggak salah. And then I was very completely drunk on those night. Dan gue bilang karena dia teman gue more gitu loh. Jadi gue deket sama dia tuh waktu itu gue baru deket sama dia umurnya baru 2 bulan. Nah, jadi gue bilang okay, can I just go home with you? Because gue udah nggak bisa ngapa-ngapain, ngerti nggak lo? Dan akhirnya gue bukan hook up, sorry. I went to his place. And then you know what? Kalau kita perempuan udah di artis ya kan, why not? Iya kan? Apalagi kalau udah lagi mabok. Maaf ya guys. Oke. Nah, iya bener sih, Beb. Iya kan? Nah, jadi gue nih enggak terjadilah gitu. Iya, terjadilah apa yang diinginkan gitu kan. Nah, jadi waktu itu dia bilang gini, dia narik gue dengan bilang gini, Mor, Steph, lo gak mau buka baju lo karena kan baju lo kotor dan lo mau tidur di kasur gue gitu. Keketan kan. Bukan lagi kan, Wak. Nah, terus udah gitu ya udahlah, mau gak mau, okay, don't you dare to touch me. Gue bilang kayak jangan sekali-kali lo berani nyentuh gue bilang gitu. And then it just happened because kita berdua tuh sama-sama bokcong. Gak mau tipsy, oke. Ya udahlah, terjadilah sesuatu yang diinginkan gitu kan. Okay. Terus and then it just happened for a mistake. I know exactly because I was having a boyfriend before. Yeah. Oh, you were still in a relationship with your ex. Yes, tapi gua lagi berantem sama pacar gue ceritanya. Nah, that's why I used him in terms gitu. Hebat juga lu. Ember. Nah, tapi gue tuh
Enggak, oke. Gini, karena gue cewek Manado ya, Cam. Jadinya goyangannya asal gay boy, ya kan? Bukan main, Nah, jadi mungkin, I don't know, mungkin dia nggak pernah menemukan yang asal gay boy seperti gue, I don't know. Kayak, terus dia tuh kayak mulai flirting sama gue. Okay. Nah, so it's just continue at it as it is. Okay, let me say that, yeah, again. So I was down, you know me already, right? I do really remember how I cried in front of him though. I cried. How did you react? I just want to have this night. And it was killing me. I mean, But you I did it, need right? No, I don't. Oh, okay. Of course, obviously, because I don't want to have on those nights. I just want to confess our feeling together, and I need him to speak up, but he doesn't at all. Dan ini sih sebenarnya yang mau gue tekankan lagi. Kadang-kadang ini kalau gue terinspek dari pengalaman gue sendiri ya, yang bikin gue sakit hati itu adalah ekspektasi gue sendiri terhadap orang itu gitu. Kadang-kadang itu sih membuat kita sakit hati. Serius, bener loh. Jadi ketika misalnya dulu nih waktu gue sebelum gue pacaran gue sekarang nih sama si ya sebut saja namanya Budi ya, Beb. Jadi gue budak sedikit. Iya, budak dikit ya. Nggak, kok dia nggak. Oke, jadi gue sama si Budi ini nih, sama pacar gue sekarang, itu kan gue deket sekitar ya 6 bulanan lah gitu. Nah, kenapa pada saat gue memutuskan untuk gue nggak mau nerusin, itu sakit hatinya luar biasa gitu. Walaupun gue yang mutusin ya gitu, itu sakit hatinya luar biasa. Karena kenapa? Karena gue punya ekspektasi lebih dari dia gitu loh. Gue terlalu berharap yang nggak mungkin gitu. Gue udah yang kayak kebayang kalau misalkan nanti gue sama dia ntar gue begini. Jadi kayak gue sudah menanamkan sebuah naratif di kepala gue tentang bagaimana masa depan gue sama dia gitu. Nah itu sih sebenarnya yang kadang-kadang bikin kita tuh sakit hati gitu pada saat kita nggak apa yang kita harapkan, apa yang kita expect itu nggak sebanding gitu loh. Nah jadi menurut gue nih kalian di luar sana kalau misalnya sedang merasakan hal seperti ini, please tone down your expectation. Ketika atau misalkan beberapa dari kalian gitu ya, ada yang baru memulai hubungan gitu, tone down your expectation and live in the moment. Jangan terlalu terburu-buru, jangan udah pengennya tuh udah ngebayangin gue punya anak berapa, terus anak gue punya di mana, anak gue sekolah di mana. Tone it down, gitu. Karena lo pasti akan worried gitu loh. Dan itu yang sekarang gue jalanin sama pacar gue gitu. Jadi kita emang LDR, tapi gue suka sama apa yang gue dapatkan sekarang. Gue nggak mikirin nih ntar ke depan bakal gimana gitu. Dan gue juga nggak yang mikirin banget juga dia di sana. Aduh gimana ya kalau misalkan nanti dia diselingkuh, ntar gue harus apa? Itu jadi beban buat gue gitu loh. Jadi gue nggak mau yang live in the future. Karena nanti gue worried, I don't want to live in the past because I know I will be despair. Jadi I'm just gonna live in the moment. Okay, gitu. so that's the key, yeah. Yeah, because the thing is though, he's not even fucking care at all about my feelings. At all. Yeah. But girl, I finally get my power back. This is a good size, right? hooray! I get my power back. For Yay! I get my power back now after being a fool crying over him during this past 2 weeks. And listen to me carefully. Okay, sebelum gue bahas yang lain ya. So dude, listen to me carefully. If you're listening to me right now, dude, please remember that I am no longer looking for your fucking game anymore. Unless you can prove me. So yeah, that's all. You know what? That's savage. Cuman kalau gue jadi lu, there's not gonna be unless for me. I know. Kayak if you hurt me, you lose me. If you lose me, it's your loss. I know. Jadi yang I know. That's why though. Sebenarnya gue udah malas menantikan dia karena kayak it's been 1.5 week. Kayak I'm running out of patience now. Yeah. Gue udah nggak bisa nunggu dia kalau misalkan emang dia. Okay, let's just let's say I give you a cake. If you want to take it or leave it. If you just want to take it, then take it. But if you choose that I'm leave it, okay, so I'm not going back. Karena gue udah benar-benar kembali ke diri gue sendiri gitu. Kalau misalkan dia udah nggak menghargai gue
buat apa gitu loh Mor, ngerti gak sih? Dan at some point gue ada pembicaraan sama dia ya, dan itu membuat gue tuh bukan trauma apa namanya, dan itu membuat gue tuh sadar bahwa kayaknya emang Tuhan mengirimkan dia bukan untuk gue. Jadi gue at some point I realized that he's not my destiny. That's the thing. Karena dia orangnya susah banget dibilangin dan very stubborn. Well, kalau lu tidak kuat dengan itu, mending ya lu meninggalkan dia tuh udah menurut gue adalah jalan yang paling wise gitu ya. Nah kalau gue waktu itu sih, ketika gue mutusin via WA Cong. Jadi sebenarnya gue orangnya langsung. Itu dia tadi ya, curhat-curhat kita sampai hampir sejam loh. Enggak sejam sih, kalau di YouTube kan cuma 20 menit. Kalau di YouTube cuma berapa menit udah dipotong-potong ya, jadi buat kalian yang mungkin penasaran dengan full versionnya, langsung datang aja ke Spotify. Nah untuk linknya kalian bisa lihat di bawah di kolom description, karena gue udah put the link below on the description. Oke, so itu tadi ya, mungkin conclusionnya apa tuh tadi Mor? Conclusionnya adalah kita harus menghargai keputusan dia untuk komit. Ya mau alasannya tuh apapun itu ya. Ya mau alasannya receh kayak cetek gitu, ya udahlah. Kalau emang dia nggak mau sama lo ya berarti that means dia nggak mau sama lo. He's not interested. Jadi the wise thing to do is just go ahead. Just move on. Get out of it. Gitu. Forward. Jadi ya. Karena ya itu tadi ya guys, karena yang mungkin kalau kalian udah penasaran ya, gue memang mengalami itu gitu ya, dan akhirnya I trust my intuitions that I have to move on and I have something to do with my own life, dan gue memilih untuk kayak meneruskan karir gue. So kalau laki-laki itu bukan segalanya gitu loh. Mungkin kalian perempuan kayak merasa bahwa laki-laki itu adalah segalanya, ya sih. Kadang-kadang ada perempuan yang seperti itu, cowok bucin ya kan. Tapi ya gitu tadi ya. Kalau kalian udah kepentok, what did you say? Kalau lu milih, kalau lu bilang kayak udah the turning point apa sih? Apa? Udah kayak di ujung gitu loh. Kayak lu mesti dapet hit the bottom. Oh, udah harus ada rock bottom. Oh, rock bottom. Kayak that's what I mean. Ketok dulu lah, kayak ketabrak besi baru. Baru. You're gonna, lu bakal balik dengan sendirinya gitu. That's what I experience. Kalau udah ada lu nemu jalan buntu, pasti lu nggak akan balik lagi. Bentuk-bentukin badan kepala lu ke jalan buntu kan. Pasti lu akan cari jalan keluar. Nah, kalau misalkan lu merasa bahwa gue harus, aduh gimana nih, gue udah buntu nih, gimana lagi nih caranya gue bisa ngubah dia? Udah nggak usah lu bekerja keras, berjuang gitu kan untuk balikin perasaan dia. It's not gonna work. Kalau buah udah busuk, lu nggak mempertanyakan kenapa itu buah busuk gitu. Yang lu lakukan adalah lu buang itu buah, lu cari buah yang lain lebih seger, lebih firm. Exactly. That's one of the things. Gue mencoba untuk I know ini loh. Okay, so girls, I know that it's gonna be hard at the first, but just remember it's only the first. Memang kayak gue juga berjuang selama 2 minggu pertama, gue kayak nangis gitu, I've been fooled more gitu. Tapi ya udah, itu cuman it's gonna be past, right? Itu akan berlalu kok. Dan I've been there, Morena also been there, so girls, we've all been there. Yeah, we've been there as well. So girls, I believe kalau gue pun sama Morena pun bisa melalui itu, pasti kalian juga bisa melalui itu. Ya nggak sih Mor? Betul. Right, so thank you so much buat kalian yang udah dengerin kita, dan jangan lupa untuk follow kita di Instagram @thelogiccreativespace, okay? Right, kita akan pamit ya untuk session satu ini. Thank you so much buat kalian yang dukung kita. Jangan lupa untuk subscribe kita dan terus share kita punya video ya ke teman-teman dekat kalian. Right, so I'm Stephanie. Saya Morena Rindani. We're signing off. It's not Gail. It's just a beautiful scent. Bye. Bye.